Untuk yang berikutnya kita akan membuat part nomor 11 dari air engine. Lihat gambar ini, kita buat sketch 2D. Gambar ini adalah gambar dari hanya satu pandangan ya, yaitu penampang potongnya. Saya ambil gambar dari atas plannya, kemudian saya bikin, kalian boleh pakai revolve, boleh pakai extrude, tapi ini saya pakai extrude. Ini diameternya adalah 14 yang terbesar, kasih ukuran 14 meter, kemudian finish extrude, tebalnya di sini adalah 15 enter. Oke, sekarang di sini akan kita buat untuk lubangnya ini. Klik sketch, kemudian kita nyalakan project cut edge-nya, buat poin, udah finish. Kemudian hole ini kita pilih yang paling bawah. Sudutnya diameter ini adalah 9 nih ya, 9,5 9,5. Kemudian kedalamannya ini tuh adalah 11. Berikutnya untuk diameter yang luar ini itu ini 12,4. Berikutnya adalah sudutnya. Di sini ya diketahui adalah sudutnya adalah 20, berarti 20 di sini adalah, kalau disatukan maka sudutnya adalah 40. Jadi sudutnya ini adalah 40. Oke. Ini seperti ini. Kemudian di atasnya ini ada alurnya, ini buat sketch project cut edge, mau saya offset ke dalam lingkarannya. Ukurannya adalah ini 12,5 12,5 enter. Kemudian finish extrude, yang bagian luar cut, ke dalam adalah ini 1. Oke, nah sudah jadi, bentuknya adalah seperti ini. Kemudian di sini ada lubang, lubangnya adalah tembus, maka akan kita buat dari plan. Nih, klik F7 biar memotong, project cut edge. Nah, sekarang kita buat lingkaran di titik tengah ya, kasih ukuran, diameternya adalah 3, kemudian jarak ke bawah ini 7, sudah. Berikutnya finish, kemudian extrude, tembus kiri kanan, distance-nya adalah all. Oh maaf, ini pakai pilih yang cut. Oke, nah sudah jadi seperti ini. Silakan dicoba di rumah.